Kemudian acara yang kedua, penyampaian riwayat hidup yang dihaulkan pada malam hari ini. Kami mohon kesediaan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Nur Hayat. Kepada beliau untuk tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-malikul haqqul mubin. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكنا في إمام مبين. صدق الله العظيم. Al-Mukarramun wal-Muhtaramun, Bapak dan Guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan undangan hadirin rahimakumullah. Pertama dan utama ini kapan meninggalnya tidak bisa secara umum saja saya sampaikan sepintas sepengetahuan ini bahwa yang niki dari dua yang dikorban niki yang hanya dapat berguru secara langsung kepada almarhum Guru Sub, Ustaz Guru Sub, yang kedua Guru Haji Misbah Kumpul. Sedangkan Guru Saleh Hambali dia hanya dapat ziarah makamnya saja, tidak dapat ilmu, tetapi dapat wirid beliau yang selalu dia amalkan sampai dengan saat ini, yang diijazahkan salah guru dia setiap subuh. Guru Saleh Hambali yang sampai saat tetap yang alhamdulillah apa namanya wiridkan. Nah, almarhum Guru Sub salah satu di antara murid almarhum al-maghfur lahu, al-maghfur lah, bukan akunullah ya, al-maghfur lahu, yang diampuni baginya oleh Allah Subhanahu, bukan al-maghfurullah tapi al-maghfur lah. Al-Maghfur Yusuf bin Sulaiman. Sedikit yang ingin cerita sepintas tentang Guru Sub. Guru Sub, Ustaz Guru Sub yang makamnya berdampingan dengan almarhum al-Maghfur Guru Misbah Ar-Ramli bin Ramli. Itu beliau salah seorang murid dan Guru Saleh Hambali yang terkenal cerdas dan sebagai asisten daripada Guru Saleh Hambali. Jadi setiap ada pertanyaan masalah orang musuh langsung diserahkan kepada Guru Sub. Dengan kebetulan masalah, kebetulan Guru Sub itu baca. Nah, bisa balik bahasa yang baik, cerita ya, itu bahasa tentang Guru Saleh Hambali. Itu sepintas tentang Guru Sub. Dan beliau murid yang tahu, mungkin ada yang lain yang hafal Al-Quran, tetapi hafal Al-Qurannya beliau tidak sama dengan cara kita menghafal yang sekarang. Beliau setelah alim, sudah jadi ustaz, sudah alim dulu, baru beliau mau pulang kampung untuk izin bertimur. Tetapi beliau merasa kurang sebelum pulang harus dia hafal Al-Quran, sehingga beliau minta izin sama sang guru, donasi izin yang menghafal Al-Quran. Tidak disuruh ayo bukan begitu, coba istikharah dulu bahasa.
Begitu istikharah 3 malam kemudian berbesok selesai. Nanti ya. Ingat kan sekarang kalau biasa ada dedek baca. Diizinkan hafal Quran dengan catatan 1 tahun. Lamun dekko sedang jadi dedek bahasa. Aduh, kalau dulu sedikit akhir beliau mulai menghafal Al-Quran. Pas dalam jangka waktu setahun beliau hafal Al-Quran, baru beliau minta izin untuk kembali ke kampung halaman menjadi guru. Dan ciri-ciri murid Dr. Saleh Hambali itu adalah tidak mengajar keliling. Mata tiap urusan kita perlu mengajar kan. Jadi beliau adalah prinsipnya adalah al-ilmu yuzaru la yazur. Ilmu itu dikunjungi, didatangi. Bukan dia yang berdakwah keliling. Jadi orang yang datang mengaji pada beliau, maka coba lihat murid-murid tidak ada yang buka meja sana sini. Tidak ada saja seperti almarhum Riki. Ini kita masuk sebenarnya sebatas di kampung orang yang datang ke kemari. Termasuk dalam berbagai juga begitu kayaknya. Yang proses boleh didatangi orang. Itu prinsip beliau. Seperti prinsipnya Imam Malik. Nah, guru Suniki adalah beliau salah seorang yang sangat cerdas dan sangat hati-hati sekali. Si takut salah hafalan. Maka beliau setiap saat murajaah, alhamdulillah karena dapat ngaji sama beliau sekedar Al-Fatihah, dapat ngaji Al-Quran sekitar 2-3 lembar bersama Al-Fatihah, termasuk dengan keadaan desanya dan setelah beliau sakit ketika pindah ke Blora. Ngaji sedikit mata dulunya kitab Sulam tadi dengan Al-Quran tajwid. Nah, beliau guru Suniki bersama-sama dengan Dr. Misbah mulai membuka madrasah Hidayatul Atfal. Nah, dulu awalnya murid-murid Dr. Misbah yang belajar di madrasah Hidayatul Atfal harus diserahkan dulu kepada guru termasuk yang sahaja baca guru seperti kamu juga bebas pesan karena beliau masih hidup. Nah, karena gurunya beliau masih hidup. Dan beliau rupanya dalam kondisi kesehatan beliau yang membuat sehingga beliau memang ada memang Allah yang menentukan, tetapi beliau tidak termasuk orang yang terlalu panjang umurnya, jadi termasuk tidak terlalu tua meninggal dunia bersedikit, sehingga beliau ketika sakit sehingga berkesimpulan kalau dia tinggal saja di Bunduduk menurut perkiraan kata orang beliau tidak akan sembuh, beliau harus hijrah. Akhirnya diberikan pilihan Menemeh menawarkan, Pompong menawarkan, per bulan juga tidak bisa lain. Menemeh bersilah ada menantu beliau ada benar. Jadi pada bahasa dari menemeh yang bahasa. Lalahan seperti itu. Anu ini jauh ngomong mana ya? Ngomong masih IB dari bahasa menurut bahasa. Mana aja. Mudah-mudahan ya. Akhirnya berusaha orang-orang pelatihan termasuk dengan saudara-saudaranya adik IBC badan. Nah, mereka hajian nas Aziz kata di sana. Dia waktu tahu tiba juga sementara sekebangunan di sana lah boleh pertama kali itu. Nah, yang makin terpati oleh Ahmad Sahur di Bali ini. Di sana pertama kali beliau datang kebetulan. Nah, di sana belum sehat, tidak ngajar-ngaji, hanya berdiri dalam ini. Tetapi yang ingat waktu itu beliau sempat di tempat itu menyusun khutbah yang sangat pendek, khusus dibagi oleh almarhum Kebutuhan Syukur Pelulan.
kira-kira terbaca kurang 2 menit, berapa menit itu kurang tidak. Jadi lamun saya kebetulan syukur baca jadi Fatih, pecah dulu bapak hanya yang juga apa babahnya itu saking pendeknya. Itu yang disusunkan khusus untuk kebutuhan syukur. Ada syukur pula jadi Fatih karena beliau dalam keadaan kurang sehat. Tetapi setiap beliau akan naik mimbar, pasti dia akan naik. Tidak dulu, tak ada apa dia mungkin ya kayu dari apa nih kan? Dari khatib, tetapi si beliau kan guru tidak dulu, mana dia bahasa Arab nanti, susah bahasa. Selalu balik ke bahasa dalam dia naik dari baca Quran langsung. Itu sih hormatnya kepada guru beliau. Nah, ini sedikit tentang Burusuk. Dan setelah beliau di Bulan sempat setelah selesai dibangunkan rumah yang di luar niki singkat-singkat yang mana sempat di sana buka pengajian, tetapi itu ke sana terbatas sekali pengajian beliau. Dan sempat juga beliau mengadakan hall Bangul Saleh Hambali ketika beliau berada di Bulan pementasan 2 kali atau sekali hall beliau yang hall di Bulan baru meninggal dunia sakit dan meninggal dunia di Bulan. Dan beliau berwasiat supaya dimakamkan di dekat masjid umum. Nah, juga makam hati kira nanti itu wasiat beliau bahwa supaya di sana dimakamkan. Itu tentang Burusuk. Nah, tentang pengurus Saleh Hambali, akhirnya yang Muhammad yang tidak banyak apa, hanya membaca-baca sedikit lalu itu pun yang bawa cerita tidak hafal dari apa meninggalnya. Kemudian almarhum Bapak Tuan Guru Misbah, beliau awal-awalnya diingkari untuk pendidikan guru. Kenapa? Karena pertama waktu itu masih guru. Sudah kita jadi tuan guru, terus guru tidak jadi tuan guru begitu kan? Guru sebelum belum haji meninggal dunia. Beliau mau dihajikan oleh jemaah, lalu diingkari. Kemudian reskannya agak Jumat, haji lagi. Bisa diarahkan haji asli jemaah. Jadi dia sanggup beliau pergi haji kalau tidak ada dari uang sendiri untuk pergi haji. Nah, kembali kepada Guru Misbah, beliau juga adalah murid daripada dan Guru Saleh Hambali dan sekaligus juga murid daripada Guru Misbah. Beliau kurang pendengaran, sehingga girang berdiri tidak mereka terlebih dan aja lain bapak jadi tukang kel. Tapi terbaik dalam guru bahasa. Yang kenapa kamu bahasa kan? Dekat guru baik yang lebih. Anak jadi anak lain kan? Jadi jadi dia dekat laporan guru baik tapi kurang apa itu? Kurang pendengaran. Sehingga beliau selalu disuruh berkhidmat kepada guru, disuruh nagali, disuruh nimba, beliau yakin. Tanya tak mau, nanti yang dapat diajar satu ilmu mau. Nah, ini tak tanya mau si guru tapi cakir ya kan? Nah, ini guru semua. Dia kita mau, nah, ini kita pengen capai. Jadi tak tanya kecakirnya waktu mau kondisi guru Saleh Hambali. Nah, rupanya berkat khidmat beliau tidak lama di Bangka. Karena apa? Karena keburu Guru Saleh Hambali meninggal dunia. Sehingga terpaksa beliau pulang. Tetapi rupanya beliau dapat ijazah khusus. Karena yang sekarang sangat sulit kita peroleh seperti itu. Ketika guru kita sudah meninggal dunia, masih kita bisa mengaji. Ada wirid khusus yang dipakai untuk kita ngaji dengan guru yang sudah meninggal dunia. Umpamanya kita mengaji dan Guru Saleh Hambali, dia baca wiridnya, dia tidur, kita nanti dia akan selesaikan ngaji kita.
Jadi ada beberapa wirid. Nah yang terkenal sering mengijazahkan adalah kalau di Jawa yang tahu mungkin semuanya kayak misalnya kalau yang tahu adalah Kiai Taufik Hakim yang di Jepang. Beliau tidak menyampaikan istilahnya beliau 1 jam istimewa istilah beliau. Jadi 1 jam istimewa itu ngaji lewat mimpi. Jadi walaupun zahirnya dijadikan oleh gurunya. Nah, salah satu kemungkinan yang pergerakan beliau adalah dapat ngaji lewat mimpi, dan beliau pada waktu dia pulang tidak kenal bahasa. Tetapi begitu dia sudah diminta oleh masyarakat dari masjid, dia tuh datang apa nih? Datang ilmu, sehingga begitu menyampaikan pengajian nyambung dengan apa yang dihajarkan oleh masyarakat. Itu salah satu keistimewaan daripada almarhum Tuan Guru Misbah. Kemudian yang kedua, beliau sering cerita bahwa zaman-zaman beliau dulu adalah dia beda dengan makin cantik, hampir wajib belajar mencak. Jadi beliau sampai tua, lalu menggah lagi hidup pencak lagi kan. Nah, itu sudah jadi lawan alat-alat bukan dengan hidup pencak langsung sebul balu. Itu keistimewaan beliau yang tahu. Walaupun beliau maka ada hikmah beliau dengan Nabi beliau yang diumum di antara sehat dengan diumum. Waktu ini keselera betul kemudian ada nasihat ada yang menggah diri bilang jelo kan. Betul lah bro. Jadi biasa mereka tidak jalan sendiri kan. Kenapa? Itulah ujiannya beliau. Beliau salah. Nabi angkat kantor. Tenang, beliau kan pertama dia posisi dengan itu. Beliau termasuk orang yang sabar. Tetapi beliau yang selalu tekun mutalaah dan mengajar ngaji. Sehingga harapan kita mudah-mudahan generasi penerusnya menjadi generasi yang saleh dan soleh. Harapan kita karena beliau contoh sangat takut yang namanya yang lalu kajian beliau memakin alat boyan jauh sebelum beliau pasang lazimah sepi banyak. Nah itu beliau makin ini di macam harus di mana ini karena ada mereka. Coba aja bisa masuk ini. Ya, perlu di luar mungkin ini berpasang supaya sepi terus ada datang. Nah, beliau keistimewaan beliau. Jadi kenapa? Bukan karena azimatnya, tapi karena kesolehan beliau. Mungkin tidak terlalu banyak ilmunya, malah beliau tidak terlalu paham sih menahu ilmu syarat, tetapi ilmu tidak terlalu alim beliau, tetapi beliau sangat istiqamah. Dengan bahasa kita istiqamah dengan kata-kata ulama itu, sehingga beliau diberikan beberapa keistimewaan. Mungkin juga sebagai keramah beliau yang lain banyak yang kita tidak tahu, tapi itu sebatas yang tahu tentang almarhum Bapak Guru Sub dan Bapak Guru Misbah di akhir hayat beliau. Jadi sehingga beliau dikuburkan dekat makam gurunya. Wallahu a'lam, saya tidak tahu persis di kebingungan itu sepertinya bergeser barangkali makam Abu Bakar dan makam Rasulullah. Posisi makam makam Guru Sub dengan Guru Misbah pas yang lagi papa lalu tidak tahu Allah apakah memang sengaja setiap malam ini sih bang saat berdiri kemudian itu memang karena ada pergeseran yang tidak tahu persis ini. Yang jelas dulu beliau tidak mau melibatkannya tetapi sebagai ada kenang-kenangan almarhum Haji Marif jadi itu dibocor makam setiap madrasah ini mana tidak ada makam pendiri madrasah sehingga dibuatlah namanya dari makam seperti itu. Jadi sebagai kenang-kenangan dan gampang kita berziarah kepada makam kedua beliau. Mudah-mudahan
dengan kita berziarah itu kepada makam beliau sebagai bukti kehormatan kita, kebaktian kita kepada guru-guru kita. Barang siapa yang berziarah kepada makam orang alim, seolah-olah dia berziarah kepada orang tersebut. Seperti halnya kita berziarah kepada Rasulullah. Barang siapa yang berziarah kepada makam Rasulullah, seolah-olah dia berziarah langsung kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin ini secara singkat. Yang budaya datang, kita yang terbarat ada stiker doang, yang boleh datang banyak. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa jami'i ummati barakati al-Fatihah. Jadi ulama al-amilin wal amdalin wal walidain wal basyirin wal abaina wal ummahat wal jaddatina wa malaikatil muqarrabin wa imamat rahmi wa khulafa ar-rasyidin wa tabi'in ila yaumiddin anta bi hajatina ilaihi hajatid dunya wal akhirah wa yassirhu wa barakatuhu.